Aqkar sanqbof dzawr, aqkar sanqbof dzawr. Nawr aqkar sanqbof dzawr mirnan aqghaer dzawr keuv-a. Aqsur ghaq laer siqnya mirnan dzawr-a. Guinya laq? Laqkhaq taev nae. Daqyo ler ler ma. Balama, uqcifmya, carsaqsaq, laqnoersaq. Guinya laq? Laqkhaq taev nae. Nawr nar, sawqdeuq tiqdeuq sawq ler ma de. Sawqdeuq. Aqda, aqma, aqlaf, lafpaf. Nawr nymr aqjeq saqsaq ler. Nawr nymr aqjeq saqsaq ler. Aqjeq, tsawrhaq dzawr tir maqdeuq ngaq-ar lawr jawr jawr nae mirlaf taqnyiq puir dzaq de. Taqnyiq puir dzaq de. Maqbi lar tser maqbi lar tser nymr-awq sanqbof dzawr aqghaer aqkar nymr pav. Taqnyir duv-ir-ar nae aqjeq geuf ni hawr nae ir de. Sanqbof mq-anr dzawr de. Jawr jawr jawr. Jawr mq-anr jawr. Mirlaf guinya ma. Yaer gui de. Mirlaf gui de. Aqda, aqma, aqlaf, lafpaf, guinya ma. Nawmaf gui de. Tiq, nyiq, smr. Aqda, aqma, aqlaf, lafpaf. Lafkhoer taev naeq lawr. Aqgeu ghaq laer gui le, aqgeu dir gui le. Aqda, aqma, aqlaf, lafpaf. Guinya laq? Lafkhoer taev naeq. Arpyawr ler laq, ardzaeq dzaeq-ir ghaq, ardzaeq lawrgar haq-aer laq gui ler. Guinya laq hawlar, aqmi ardzaeq dzaeq dzaeq-aer sar, sanqbof tiqkar maqdzaw la. Aqgeu laer maqshar laq. Aq, da, da, aqda, aqma, aqlaf, lafpaf. Irlaf yawmuiq meuq-aer sanqbof dzaw de, ardzaeq taq dzaeq de, tser nawr maqgui nya-aer laer mr nar, lafkhoer taev naeq-ar. Aerlaf, aernar nawr saq gui le sher gui nya lar. Saqlaq saqlaq aqda aqyawfmaf bi naeq lawr, mr myaq mr-aer lawr heu. Yawqha nar gui ya jir ma laq. Tawr nar ngar gui-a daef tiq ngar gui naeq-awr nae arnymr pov nar, ngar gui ghaq mir ngar gui naeq-awr nae ngaq daq nar gui gui-eu de. Kar, saqlaq, kar myaq, sar kar, haqlaq, byav byav, ngaqsaq, tsaqbyav. Nar gui le le. Kar, saqlaq, saqlaq, kar myaq, kar myaq, sar gar, sar gar, haqlaq, haqlaq, byav byav, byav byav, ngaqsaq, ngaqsaq, tsaqbyav. Nae aqduimaf-anr garkawv tiqkawv gui-aer miqnaeq khoer aqduimaf-anr puvdov nae gui ma. Ngeur mae, ngeur. Aqgeu aqgeu nya lor. Maqgui nya. Ngar gui-a nawq. Kar, saqlaq, kar myaq, sar gar, haqlaq, byav-eu, ngaqsaq, tsaqbyav. Gui nya ma lor. Iqsar tuq-aer gui ma le. Kar, kar, saqlaq, saqlaq, kar myaq, kar myaq, sar gar, sar gar, haqlaq, haqlaq, byav-eu, byav-eu, ngaqsaq, ngaqsaq. Saqbyav. Saqbyav. Nawr sheuq-aq yawmuiq muiq-eu dzaw tsaeq nga sheuq-aq maqdzaw nanr mirnae aqdzawq taef dzaw mirnae maqgui nya nga nawr. Aqdzawq dzaw maqngeur-a ngamaf aqyawf-eu jeq maqdzaw nawr nya-ir. Aqyawf-anr teuq nar teuler gui-a nawq tiqpov nar maqgui nar. Aqyawf aqcawq duq nae maqdur-a. Gui mae gui mae tersher mae. Kar, kar, saqlaq, saqlaq, kar myaq, kar myaq, ngaqsaq, ngaqsaq, saqbyav, saqbyav. Gui nya ma-a nae. Nymq-ma nawq nae aqnyir nae armaeq-a lawr. Yawqpov yawqnar nymq par-aer ghaq dzaw nga. Aqnyir nawq sanqbof dzaw-aer aqjeq-aer nya nymq-ma, yawdzuq dzaw nya laq? Ma, tiqjeq maqngeur nya laqkhaq yawcaer mir-a. Naqni tiqkawv durni laer dzaw. Naqkur dzaw-eu heu siqnya paq nae. Siqnya ma. Heugar paw taef le ma. Aqnyir bawq dawq lawq le-a gaq, argawq nae aqgeu ir nae le nae. Lawr nar hawbar ya le laer le, argawq nae. Awr, aqnyir khaq maqnir sanqbof dzaw mirnae, aqnyir sanqbof dzaw jav nga nar. Heu nar taef mir-a gaq, argawq jir ni maeq-aer sanqbof maqdzaw nga laer argawq jir ni gui nya mae, aqnyir gui maeq nya ma. Aqnyir-anr siqnya tiq hmq aqnyir-aer maeq nya ma. Argawq aqjeq ghae nae sawqghaq tiqbof gui nya nae nae, argawq aqda ma yawshaq nae argawq sawqghaq tiqpov maqshawq nae argawq nar tiqjeq maqtawr siqnya nae. Argawq maqsiq nya nga laer, argawq nae aqnyir narhaq nya mae, aqnyir-aer maeq nya ma, aqnyir nar heuhuiq nar heulof nga laer aqnyir argawq-aer maeq nya ma. Tov nar argawq aqnyir-aq narhaq nar aqlawq aqlawq argawq nar aqciv siqnya mawf nya ler. Siqnya paw muiq taef-a, aqnyir-aer maeq nya ma, aqnyir-aer siqnya dzaeq, aqnyir ardov-aer maeq maqbi. Aqnyir par-ir, aqnyir par tsaq par ghae nya ler. Aqnyir-aer jav tsaq ma la. Argawq-aer maeq ma-aer lar. Argawq-aer maeq ma nawq. Argawr ngaqshaq jir par gawr ngaqsiq ba arhuiq ni. Awr, aqnga ni. Arhuiq ni arnav armyaq dawr nga-awr. Awr, aqyuif gar laer arlu gardawq le aqnyir-awq. Mawr-a aqnyir-awq. Heupaw tiq laf le haw ma paq jeq jeq jawr ma nar. Paw paw paw-awq, heugar dawq-anr lawq, mawr mawr ma. Tov ghae ghae gar maqnoeq shaq ghaq nyir ghawqshawq geuf nya ma tov-aer gar. Aqdama-anr mir geuf mawf-a jar laer argawq nar noeqshaq nya laer aqnyir maqgeuf-a. Aqnoeq shaq argawq aqnyir nae aqma aqda-anr aqnyir yawmuiq muiq-aer aernaeq-ir ma. Tov nar taq taef ma de. Argawq nar nar-iq tiqpar noeqmawf nya laer, noeqmawf mawf nya laer. Tov-aer nya saeq mae argawq. Aqma de aer ma nawr. Tov nar geuf nya taef-a. Aqma aqda-aer aqnyir aqma aqda aqnyir yawmuiq muiq-aer maeqnaeq aqnyir argawq-aer maeqle nya taef-a. Aqnyir argawq-aer gaqnya ma. Aqma de la. Aqma de. Aqnyir nar tsartsar laer nga. Pyur taef nar. Nar tsartsar nga. Nar tsartsar nga nar shir shir naeq nawr. Ngar bawsiq naeq-a. Hawr pav, arnav muiq muiq-aer jav nga nya. Paw, hawmawr ma. Aqnyir nuiqgaq nuiqgar jawr taef-a. Ngar laq. Aqnyir nar, argawr maqngeur paq le. Aqnyir noeq nar argawr nar yawqjeq yawqnoeq paq-aer le. Maqnga le argawr nar, aqnyir yawkhav noeqgaq mirnae argawr nar, noeqshaq nya le, aqjox ghae le aqda, aqnyir aqda ma nar argawr, aqnyir nar maqbi jawr mawf paq-aer nya nya le. Tiqjeq maqnga, hmq nar aqnyir aer maeq dzeur maqlawr. Tov ghae nar aqnyir aqma aqda aer maeq ma, aqnyir aqma aqda nar tiqjeq maqnga laer aer mae. Aqnyir arluf-anr gaqnya ma. Aqma di la. Aqma di. Taef nar argawr laqkhaq caer mae nar argawr nar-or nar nae, nuinoeq shaqshar jawr nya-aer argawr nar, aqnyir aqda ma aqjox noeq ya laer, argawr aqnyir nae ngaeqcawq nar, aqnyir aqda ma nar nuinoeq shaq nya laer noeq nya laer, argawr nae maqbi ngaeqcawq mawf-a laer, aqnyir. Garkawv kawv nar tiqjeq taqnoeq shaq de, aqnyir nar aqnyir noeqcaev jir ma, aqnyir nae aer gar geuf, aqnyir aer maeq ma. Ngar ma. Tiqkawv jawr ma aer ma la. Aqma jeq le. Argawr nae aqkar maqshir tiqkawv jawr ma la. Maqshir tiq jawr ma. Argawr laqkhaq caer mae de, aqnyir noeqcaev bi la. Aqnyir jir laqkhaq caer mir-a, argawr nae ya dzawr le. Aqda ma nar, aqda ma nymr mr-aer ir de, argawr nar, aqnyir nymr mawf nya nga. Aer maeq maqlawr. Aerkhawf ni aqyawfmaf jir tiqjeq maqnga laer aer mae, aqjeq mirnae aernar, huiqlar mirnae nawq haq maq noeqgeuf nya nga laer aer mae lawr. Argawr laqkhaq caer mae de aqnyir. Par haw nar par mr par ghae nya laer. Nya mae. Dawqpaeq tov tsaq ma gar nar, aqkar nya taq keuvni aqnyir ardui nya tiqkawv lof-aer daefdav lef ma lawr. Noeqmuiq mar gawr de, aqnyir ni laqkhaq caer mir-a, argawr tawr haw noeq aernar, aqnyir lawr laqkhaq caer, aqma aqda lawr laqkhaq caer. Aqnyir tawr-aer naeq lof-aer argawr jir laqkhaq caer mir-a. Nuima tiqjawr ni jav nya. Argawr aqnyir tawr-aer naeq-a. Aqlawr. Aqnyir iqnan aqgar laer jawr le.